grabe. Uy, ara na, bumabawi. Uy. Grabe, gid si James Bond. Uy, tinitingnan pa. Mukhang magkikiss na ng dalawa. Grabe yung naka-stripe, oh. Ang lakas, oh. Uy. Pero mas grabe yung naka-green. Uy. Uy, grabe yung lakas ng endurance, oh. Grabe, patay ka na naka-stripe. Uy, grabe yung lakas. Ala, bumabangon. Mukhang kape. To, saan ka babangon, to? Kape. Uy. Grabe talaga yung naka-stripe. Ang lakas. Anong kinakain mo, to? Bato? Batuta. Bato o batuta? Grabe, oh. Ang lakas, oh. Pumapalag, oh. Grabe, pumalag yung naka-stripe. Grabe, oo, wala. Uy, buntit yung kalaban. Uy, putos na, putos. Uy. Presto, bro. Hindi pag-iyo, uy. Grabe, grabe. Grabe yung endurance ng dalawa. Pwede na kayo makalaban kay Dibon Larat. Grabe yan, boy. Papadala namin dito sa, ano, i-export naman. Export pa kontra kay Dibon. Uy! Bumalik! Grabe yun, ah. Grabe yung tagal, ah. Grabe yung endurance ng dalawa. Balbala na yun. Uy, gadula. Uy, ah.